Nyob zoo na, nyob zoo os, kuv xav tuaj koom mej cov tuam txhab kws mej niaj hnub has koj na, tab kuv ntshai tshaj plaws li os, kuv pum tus kwv Nkauj Lauj hov niaj hnub has nws lub cov tuam txhab zoo tes tes es tsi dlaag li no. Kuv xav tuaj nqis peev nrug mej ua, tab huv peb lub zog tsi yog kuv tab kuv cov niam ntxawm hab, peb muaj ob peb tug niam ntxawm hab cov nyab hab, suav dlawg moog koom ua mej yag lub, puab poob peev ntau heev li na, puab poob peev ntau tag tag li. Thaum has mas ntshe ib tug mas xav tau tsheej tim nyiaj li no tab tom qab mas tsi yog ko mas puab tej peev mas tub tsi lug li, peev poob tag tag li. Tub tsi pum lug ib lub nyiaj lug txug twg li. Yog mej cov tuam txhab yog muaj tag los muaj dlaag, yog kuv hnov tus kwv Nkauj Lauj pheej has tas nws lub ces nws cov ces tsi dlaag li, yog muaj tag xwb no, yog tag los yog dlaag. Thaum tus mej yawg has peb cov niam ntxawm hab cov nyab hov mas has tas tag tag li xwb, tag tag li. Yog muaj peev xwm tso peev rua huv nqis peev lawm ces niaj hnub moog tshu cov laiv ces noj tsi taag li. Puab saib huv puab lub maiv mas ib nub ib nub ib nub tub tshwm nyiaj li mog, tshwm nyiaj ntau tag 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 li tab tsi tau kheev moog tshu li. Thaum twg lub tuam txhab ntawd nim tsaim ceev thwv ces li mam moog tshu ces cov nyiav mas tau ntau tag tag has mas ib tug xav tau 10 tim nyiaj li no. Puab has rua kuv noog mas saib huv lub maiv mas ib tug mas xav tau 10 tim nyiaj li lawm mas ib lub vim civ mas nim 40 no mas ib tug mas tau nyog peb plaub txheeb lub vim civ li lawm no mas. Kuv saib saib mas kuv tub kub saib tab kuv tsi muaj peev nqis nrug puab ua li. Has xav thaum kuv tsi muaj peev, yog kuv muaj peev mas tsim no kuv tub poob peev hab na. Kuv cov niam ntxawm hab cov nyab ko puab poob peev luj tag li, cov peev tsi lug li os. Puab ua tsi tau li caag, puab nrhiav tsi tau tus mej yag ko, puab ua tsi tau caag rua hu maiv ces mej yag tsi teb xwb. Kuv pum huv laij no mej niaj hnub has, kuv pum tus mej sib hu ua tus tij Tsheej Vaaj hov hab tus xov xwm 52 hab tus Tsheej Muas na ne, mej suav dlawg pheej tso tso cov es mej yag dlaag dlaag cov Moob Nyab Laaj nyiaj hov ne, mej tub has has tau lug paab puab tej peev tej ntxiv rua puab lawm. Kuv cov puj laug, kuv cov niam ntxawm ntawd has tas saib yog mej kam paab no ces puab nkwm puab cov tuaj rua mej paab puab no na. Es puab poob peev luj heev li es puab nkwm puab cov tuaj rua mej paab puab. Saib puab txawm tas tej peev lug tsi taag los saib puas tau ib ntsaj. Peb Moob tub tsa ces txom txom nyem, tub txom nyem tag li, xav tas ntshe yuav tuaj plag tes ntshe yuav nplua nuj no. Txhais muaj tej nyiav xawb coj moog ko tes tseem raug qhov txom nyem tshaj rua sau hab. Yog luag tej nplua nplua nuj ces npaum ko ces tub tsi luaj twg tab yug txom txom nyem ces npaum ko ces tub yog ntau ntau li. Yog tas kuv xav muab rua mej has no tab tsi paub mej cov fais li, tsuas pum mej nyob sau YouTube xwb hos, tsi pum mej cov Facebook li, hu tsi tau has tsi tau rua mej li. Saib mej puas kam paab kuv cov niam ntxawm hab cov nyab puab. Yog kam paab no ces muab puab cov pov thawj tuaj rua mej, mej paab puab na. Es kuv pum tus Nkauj Lauj niaj hnub has, kuv xav tas lam yog muaj tseeb xob yog muaj cuav li kws kuv cov niam ntxawm ko tsum taag ko no ces kuv tub xav nqis peev tuaj ua hab os. Tab ntshai tsuas tsi yog muaj tag xwb. Kuv ntshai tshaj plawg li os, kuv nov huv koj has mas tom ntej mas kuv nov mas kuv kub siab tag tag os, kuv has kuv cov nyab tas ib leeg ib lub maiv tub quas tsawv ntawm tes noog es poob nyiaj xwb, mej tsi paub muab coj ua puab cov tuam txhab ko tau nyiaj caag no mas kuv niaj hnub kuv tej tub tej nyab ua Xam cov tub cov nyab hais tsi yeem ua, yog puab yeem ua mas chim no mas ntshe kuv mas ntshe poob peev luj tag. Kuv cov tub nyab ces tsi ua, kuv cov nam ntxawm puab, cov nam cov nyab tej ko puab ua mas puab poob peev luj tag tag na. Yog muaj tseeb no ces ntshai peb tseem yuav rov qaab ua hab os. Ho yog cuav ib yaam li lub kws kuv cov nam ntxawm hab cov nyab puab moog ua ko, puab poob nyiaj luj heev ua ko ces yug ib paab Moob tub tsaa txom txom nyem ces ib tug xob dlaag dlaag ib tug hab os. Puab tsi taag yog puab poob xwb mas puab tseem moog ham puab tej ntsuab tej zis, tej viv ncaus tej neej tsaa tes mas tseem paab poob paab ntsug puab poob hab mas poob ntau tag tag na, poob ntau tag tag li. Thaum kws yug nov tas puab yuav tau nyiaj no mas yug tub mob sab zag tab, nyig no mas puab tsi tau nyiaj puab tej nyiaj poob taag mas yug tub paab puab mob sab zag. Cov tuam txhab ko puas muaj tseeb? Huv peb lub zog xwb mas puab poob ntau tag li, puab poob tuab cov kws ua cov nyiaj tuam txhab ko mas poob muaj rau xyaa tug na, muaj rau xyaa tug puav leej yog tuab cov nam nyaj tuab puj tuab yawm xwb na, es puab poob luj tag tag li. Yog tas yog mej paab tau tag no ces mej paab qha mej cov kws has has tus tij laug Tsheej Vaj hab, es paab paab tau ko ne, tus ko yog nyob Thaib teb los yog nyob twg no, tus ko yog tas paab tau tag no ces puab tub txom txom nyem puab txhaj moog ua. Yog paab tau no tes puab nkwm puab cov pov thawj tau rua nwg, nwg paab puab no, nwg paab puab, saib puab tsi tau taag los saib puas tau tej txheej, tes coj lug yuav txoj yuav ntsev, tau tej ntxiv coj lug ntaus sab tuag, poob ib teg nyiaj dlawb dlawb, muaj ib cov ces muaj, ib cov tsi muaj tseem moog txais tes hab. Tom qaab nuav ces luag thaum ko ces xaav tas yuav tau noj no tes luag moog txais luag tej nyiaj ces moog teev laiv hab ces nyig no tes luag nyiaj tsi tau nyiaj luag teev laiv tuaj ces luag yuav laiv tes hab ces tub them tsi taug luag. Kws yog mej paab tau lawm tag no ces thov mej paab has tej npaij rua sau YouTube tuaj has tas mej tug fev hu le caag ua tes no, puab tiv tauj rua mej, puab nkwm puab cov pov thawj tuaj rua mej paab puab. Tus tij laug Tsheej Vaj hab tus, kuv nov tus Tsheej Muas tub has has hab tab sis tus ntawd tseem has tsawg, hov tej puas paab tau ho tus tij laug Tsheej Vaj ntawd ces kuv nov puab xu hu Tsheej Vaj, tej nyuag yog tij los yog kwv rua kuv. Kuv nov puab xu hu tij laug Tsheej no ces kuv lam hu le xwb. Yog nwg paab tau tag tes qha nwg tus fev puab tuaj nrhav nwg, puab muab puab cov pov thawj rua nwg has puab cov rua puab hab os. Puab kuv khuv khuv leej puab, puab suav dlawg txom txom nyem poob nyiaj luj tag, kuv khuv leej tag na, es has le xwb os.